Sebenarnya baru pikir ngigel nih. Pecel. Oh, inggih mamitang lugra titiang ring anggan Palungguh Ratu. Menang, jadi dia majalan maduang tangkilan. Ya, kepada kepasang mempelai, yang persilakan. Pecel. Sampai kelemak pecel lele nih. Nah, terus. Terus, terus, pakat di kerauhan, jang dini terus. Oh, oh, oh. Nah. Terus, terus. Nah, sampai imut-imut deh, nah. Aduh, luar biasa, tepuk tangan, tepuk tangan, yang penabuh tuh ini tuh hebat, luar biasa. Wah, mana dia? Mara di belakang dingeh niki kocap penabuh sudah dua kali juara satu tingkat internasional. Luar biasa. Nah, tadi tepuk tangan. Yang pertama, juara satu ngejok bucit. Yang kedua, ngemaling sandal tingkat banjar. Ampura beli penabuh dah kadéna ngwalek nak biasa gitu antara penari dan penabuh ibaratkan sepasang suami istri kalau hilang satu bagaikan sayur tanpa garam. Cie. Mana ada ruang kenaem celape, hebat. Nah. Ayo, Ratu Ida Dané sareng sami, wih, luar biasa niki. Om Swastiastu. Assalamualaikum. Hebat ya. Tapi saya kan yang penting nggak masalah biar apa pun salam itu adalah tetap satu gitu, biar Om Swastiastu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera kita semua. Intinya besik iraga saling ngacepang. Dumadak dumadak Ida Betara. Sané malingga-malingga iriki, tur maning leluhur iraga, sané sampun prasida pacarain, prasida ngicén kerahayuan, kelahan, kelahan. Nah, ada biar yang penting-pentingan kelanu nih. Makanya ini waktu main di Jangayang mriki nggih ring Abian Tuung. Pek Déwa Ratu ngalih parkir aing kéweh. Tekéng kan kulo. Ngalih parkir aing joh nggih. Di Bedaja, di Bedangin nika nggih. Oh, iya dong. Kelod. Kelod. Sing paling dini. Nika kau nggih. Nih, nggih, nih sing gitu-gitu ada patuang nih. Akalen ada dija parkir Pak mriki terus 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 pas di ora tuh hampir das mulih di tiang kebeleleng ini. Amet joh nih di tiang memperkenalkan diri dumun. Adan titiang Nyoman Gapul, lengkapnya Gapul Sukajeng Simatupang. Tiang asli saking Buleleng Padang Bulia, pingoyong titiang di Denpasar Padang Sambian, ngekos di Padang Sumbu, megaé di Padang Baik, hobi tetep Padang Galak. Melayangan kanggoang. Makanya gumi kupet cara mangkin niki titiang astungkara suksema ring Ratu Ida Dané sareng sami ledang ngicén titiang galang ayah iriki. Nggih, bila perlu jek 3 hari 3 malam jangan adang bondres riki nggih tiang demen becicilané pangénggalan lah lunas. Tuang tiban besen dain ngigel dah. Makanya niki bedemen hati nih. Sepuluh itu dia ngenyehen dia mau suntik rabies. Aduh, Déwa Ratu, makanya niki orang yang ngomongang Covid cara jani niki mangkin niki astungkara nggih. Covid sudah mulai menjadi sedikit. Nah, apa-apa, tapi ingat yang namanya protokol kesehatan untuk melindungi diri kita. Ingatlah itu yang namanya 3M, memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Niki ini pentingnya, makanya yang cara jani. Ini jangan ngomongang Covid yang nak demen Déwa Ratu, apa ngranang gitu? Cara jumah sembahyang aja pragat ngubeng kan. Orang ugana niki ya maturan kita tumben maturan ke pura ngaba canang belen canang ya di pidan nak maturan tuh aluh-aluh. Misi ya juli ya jagina saya sirat cukup ada maknanya makajang ya jaja uli pang ulet ngalih gaé ya jaja gina pang nawang geginan ya jaja satu pang bisa matuhang kena. Yang memantra cuma tiang jero mangku aluh atuh yen pidan ada mantra, oh, puspam palam toyam gandam iti uktam kesama suamem pas. Orang ugana niki nasur ngubeng ngaturan pesoleh-soleh bandang. Beten misi Pocari Sweat, tur Pocari Sweat misi Jaja Oreo, tur Jaja Oreo misi Yakult, Canang Sari hampir mengganti pot bunga mangku. Kalau nih mangku nih repot ya kan caranya ngemantrain nih aluh caranya ku mantra sondengan apa tepuk itu orang aja. Oke, Mas Lugur atau Betara niki wénten dama puduk Betara ngaturang Jaja Oreo, jangan lupa diputar, dijilat, dicelupin. Oh, berubah. Ponang khawatir ayo banyak tentunya sudah diganti dengan larutan penyegar Mangda Betara dan panas dalam. Oh, berubah. Tetapi asiki pun sejarah Ratu Ida Dané sareng sami nuju lunga kija ja. Sing perlu nganggone mewah-mewah, sing perlu nganggone bunga-bunga. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan, tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang luar biasa. Jadi yang mel-mel cara dagang ubat, masalahnya ini namanya cek rela pun ada lelek pun ada yang udah ngayah di didik. Ngabelang, ngabelang. Woi. Woi. Ini masih sangat Covid. Mau sepatu, mau kaos. Peratu. Oh, ini nih. Gamelan apa sing sini? Nah, gamelan, gamelan, mumpung ada gamelan, gamelan. Nah. Nah, terus, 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 terus. Bila perlu nasiné kapugang betén, beténnya masih menyanyi ya. Ya, betén berpikir kan cicing, ngigel apa sakit stroke misalnya. Aduh. Kapan itu senang? Bungut ini cara empret-empret. Apa petang sih lo? Am, om, am, om. Kita kan kondén kenal. Ais, ada kita kondén kenal. Nyén adan Om. Om nyén. Om. Om, Om Swastiastu. Eh, Om Koplar. Pak Om Koplar apa sini? Nyén adané. Adan cangé? Gapul. Tadi lucu adané mendul. Siapa maksud ini nih? Gapul, gagah, P U P L, Gapul. Oh, gagah, pupu, Gapul. Eh, Tuan Gapul. Ternyata teka ya. Teka. Teka. Aw, kalau main peso kan teka, jangan kayak gini. Jang. Sing teka usan yo. Yo, nyén. Tepuk. Nyén. Jang. Kéngkén maksud ini mau pedel tepuk ya usan jang. Oh, oh, oh. Ya, ya. Berarti nang balong beling lah panak muni. Bungut cina barong apa beleng cara cina? Barong beleng. Wih, Engkén. Dewa Ratu. Apa? Ternyata rame yang berjaya. Bener yang ngatur ngayat tadi mangkin matur ring ratu kita tani wénten ring belakang, wénten ring samping, wénten ring depan. Memang kejama-jama. Iya. Bungut sini. Yang ngomong adengin, Dek, Dek. Adeng-adeng memunyi ngomong, jangan koma, omongnya suwun ngomong, jangan titik. Begitu memunyi mau plet-pletan bungut sini, ala knalpot racing gitu. Ngomong malu, jangan koma, ngomong gue jangan titik, pragat bersatu, udah gitu plet-pletan, coba ulang, Ben Pok. Nggih. Ayo, nggih, Nek. Wawanin nika malih Ratu Ida Dané sinareng sami sané wénten ring koma. Apa maksud dina né? Nggih, niki koma. Omongane komané, adeng-adeng memunyi. Komané to gelekang da jang nginep. Mereren bedik to meren koma gelekang komané da jang nginep. Da munyianga komané kéngkén sih. Nggih. Wawanin nika Ratu Ida Dané sinareng sami. Sané wénten iriki ring wewidangan apa? Senawa. Ah, Bian Tuung. Oh, Bian Tuung. Sané wangiang titiang tan lali titiang aturang suksma sampun micayang galah ring déwék titiang sakadi mangkin sampun ngaturang ayah ring Ratu Ida Dané. Jelema apa sih nih? Pas tau omong cine to, si durine jangan titik, bedek mara pian ngulang memunyi, dek keto. Nggih, sapunika nika, titik. Sing ada celuluk gerak jalan kéngkén di muka. Nggih, no. Tidak kéngkén domongannya titikné patuh cara koma tuh lekang masih bedik. Domongannya. Wah, nggih, nyolak, nggih. Aduh, jorok. Dadi nu kéto gelang. Nu kéto. Apa tuh? Apa orang cang san? Cang san wani ngorang. Pait bensinnya nih. Sing jaga kéto domongannya tuh titik si duri tuh domongannya. Gelekan ya. Adi terus orang gitu. Apa bahasanya tuh? Suud munyi si duri itu apa tuh? Gecak. Apa? Gecak. Gecak. Adi gecak orang sini. Nah, apa ya bisa sini orang tuh? Yang pasti dalam rangka karya apa nih? Entek linggih. Entek linggih. Oh. Wih, ternyata. Kéngkén. Luar biasa. Apa nih luar biasa? Apa yang menyebabkan kita bisa berkumpul bersama-sama di sini? Apa yang menyebabkan? Itu karena adanya rasa persatuan dan kesatuan banyak di semuanya yang ada di Abiantuwung, luar biasa. Wah, itu Ranang. Oh, ini Ranang. Coba kalau tidak bersatu, oh, kéngkénnya mau kumpul terjadi. Bener. Harus bersatu. Ya. Ya, bener, luar biasa tuh. Nah, orina mai ngigel jam 9, jam 10, paling telat sing léklék kali jani mara teka. Jam 12 bené. Orina ngigel bin pidan? Jani. Cang kan gua teka jani yén bin mani, cang nika mara cang pelih. Jamé sing nyak nganutin jam 10 bedini pang mapayas ratu gitu ngandika. Boleh gitu, jam kuda? Ini jam 12 sih mara mai. Jam 12 mara mai. Bener. Kok buni mai? Kok di Cimara ke dini? Ini melali mara sambin. Ija melali. Apa? Apa beri? Pekan ija? Pekan di Bingkrik. Oh. Pekan ija tuh. Sampai ya. Bringkit gitu kan? Oh. Bringkit. Bringkit. Oh, oh. Bringkit. Bringkit. Oh, bocahnya kurang sama semen nih. Bringkit tuh kalau di Pekan Sampi itu. Oh, wow. Pak, tuh ini paling enggal sih pernah ke dini. Pernah enggal sih ke dini. Mau kenyang enggal. Begitu? Tapi mesti nyebut tanah, Ben. Iya. Di Sanur. Ada jauh gitu sih nyebut panak ke Sanur. Lagi mulai kampung, mulai kampung ya, Ben nyebut panak ke Sanur. Bener. Mara balik, yo balik, dia nasi singgah beli nasi goreng di Korenang. Buih. Demen lengan panjang. Begitu? Mara lagi balik main makanya cepe petang dan teko dadi ini. Tapi sing kéngkén yang penting kalau ngigel coba manunas, kan? Wih, luar biasa hebat tuh manunas. Coba manunas. Bener. Bekeleng ada. Begitu? Besiap ada. Betul. Kacang ada. Betambahin ada kuah nih. Apa? Kuah nih, Jen. Betambahin nih, iya. Nyinawang mara siap, aden nami si bet, ternyata kuah nih, tapi enak, luar biasa, saya nambah tadi. Ya, boleh lek-lekan enggal sih dia tuh. Dong orang lek-lekan sing dadi nang tulah aja, ade, ade, ini, sudah di orang itu. Aku ke dino harus bisa mendidik orang kecil. Maksud tadi orang itu. Sing dadi. Apa alusnya? Apa alusnya? Nunas. Oh, nunas. Oh, hebat ya, Ci, Bang Nunas, cuman ada di sini. Jadi ini situasi, ya. Bener. Dan kalau magending lah. Magending apa? Ada penabuh. Ada. Ada pergino. Begitu? Saling, apa adanya? Saling apa dan tuh? Kolaborasi. Kolaborasi itu, Bang. Kolaborasi. Ya, perpaduan. Perpaduan. Ya. Nih, Ratu Ida Dané sareng sami, titiang Golek Gede Jambul jagi pacang menghibur Ida Dané sareng sami, jagi pacang bertembang dengan judul Benyep Borang. Sing kéngkén maksud sini nih ngomong melang sini. Maksud sini ngomong kéngkén? Sing kéngkén tawang. Iya. Itu benyep orang judul nih. Oh, magending malu-malu orang judul. Oh, nah, anggon cai ini gén, Bu. Sekarang udah, Bu. Sekarang ini ya. Ada demen aten tiang jani, ané jani tiang dadi Polres Bali. Polres Bali. Polres Bali, ané ngajegang seni. Ngajegang seni. Nomor itu bersih dan kami. Asik. Kéngkén sini. Apa yang urusan? Bé kambingnya ngeranang tuh. Bé kambing ngranang tuh. Maksud ini. Wah. Kurang piring ci makan. Piring. Oh, pernah tambahin bén piring kayak ingkane udah perlu amah. Sing beti suka gitu. Lanjut lagi nih. Oh, ingat sini. Ajang ciken wantah itu sejambel. Sandal kokal di malu misi jambel, misi jambel. Nana tiang dadi nak wani gaul. Anak timuran jeneng tiang cara pikul sing keken. Ya. Oh, ame, ame, belalang, kupu-kupu, napa kena rame tiang dot milu-milu. Wah, semangka, buah-buahan, mali pulau di Pekan Melayu-Melayu. Marilah kita tingkatkan persatuan. Asik. Abian duung hidupnya kan semakin maju. Iya. Oh, bangke itu kan demen dia tuh. Buah semangka, buah mengkudu. Meli tuung di Pekan Melayu. Yén iraga suba bersatu di adan tuung ni, hidup pasti semakin maju. Benar. Jadi ada anak-anak, mari kita mendidik dengan pelajaran yang pertama adalah matematika. Oh. Satu tambah satu sama dengan? Oh, dua, Dik. Oh. Kelas berapa, Dik? Kelas berapa? Kelas empat? Empat tambah empat berapa? Oh, dua, Dik. Nak masuk dua. Tuan juara? Tuan juara? Nama-nama hari. Cuman. Nama-nama hari coba. Sinta, Landep, Ukir, Kulantir. Ini kata Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Hari apa adik-adik nyuci? Hari Minggu. Hari apa nyuci? Semua pakaian yang dicuci? Ya. Nak senten manting baju udah kono ji. Oh, nya kecuci baju yang hari Minggu. Ya. Kok enggak? Oh, males. Tidak boleh males-males. Siapa namanya, Dek? Ternyata ada celuluk gerak jalan nih. Boleh baca ngomong, san. Nak muani apa nalo tuh? Nak muani ya, Se? Ujang, nganjuk, Dik. Wah, lihat gegean adanya tuh. Wah, ini mau ke cabang. Apa, weh? Ini penonton nih. Makedaban kéngkén nak. Nak aduh kan negak di sini kéngkén makedaban nanya kan sini. Sisi negak-negak, nak kalau negak kan radun. Tapi ya bentan kok nggih. Santai, santai, santai. Ana sate. Pak, ada jani raga dini di Gopak Wesi. Ngiring ke pamargan dané Gusti Cupak. Gusti Ngurah Gedé Cupak. Pancing raga ini ning. Ana sate swadaya puinganika. Inggih titiang. Makele gedé. Suba siaga. Sampun, sampun sayaga titiang ngiring pamedalangan Palungguh Makele Gedé. Yén suba ci siaga, dabdabang para panjaké dini di Gobang Gusti. Oh, dabdabang. Gusti Ngurah Putu Cupak pacang medal. Sampun, sampun sayaga titiang nabdab panjak. Nyalit-alit di muka. Di bajang-bajang di tengah, di tua-tua di duri jo panjak. Wah, ya, ya, ini ngapa tak ngomong? Ini bos ngelangkai. Oh. Ayo. Apa, apa? Coba, coba, coba. Kéngkén. Jepit kalau butuh kono, eh. Wah, lu ngomong gitu. Lo rasen gitu. Ento berarti alusan nih. Aluh anu. Aluh tebu sing meyeh. Iya, aluh meyeh sepeda. Hebat, tumben empuk sepeda sing misi setang. Nih. Lengan aja nabok. Ada sing ngisiap. Ada sing ngisiap. Hebat. Jalan. Sarimin pergi ke pasar. Woi. Lalu gitu ya. Eh, susah, susah, ya, kurang, susah. Ibu tuh sing manyun. Ini tawang, tunduk demi si rumput. Sudah nak beluung gambar. Oh, gambar lek tuh. Gila uruk-uruk nih, gila uruk-uruk nih. Gending sini lu, coba, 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 bepok. Coba, bepok. Ini penabuh bukan bakat ulo-ulo itu di tengah magending kita bakal di macam bungut jalan. Iya. Omong sini pas tahu tuh. Ada yang nak memunyi. Oh, benar gending sini ada luung tuh. Orang Ji, orang Ji. Sa, ada sih orang apa? Ada sih orang apa? Gedeg basang kulu, gambah kulu, gundul sini kan. Wah, sih ada gundul pegambahan. Kulu, gundul, kulu. Kulu apa ngomong gundul? Kulu tuh cang. Kola to nyamah misi biu santen to kola dane to. Iya, ada dulu. Apa dane to? Kola. Oh, ya, begitu. Iya, ya, anak konyong ke pulau. Apa hubung? Mana konyong pulau? Uling pidan para kola kene. Maksudnya? Maksudnya itu lagi gede napi? Wayah lengar je. Ye. Sing tiang dini. Beneh, kalau busan ngatap bantang bingung. Nah, itu. Dini jang cidak sino, eh. Cidak sino. Nih. Wah. Ada dak sino kilang-kilang ini. Wah. Ih, maling dak sino di orang. Maling dak sino, engken. Nah, tadi. Engken. Beneh bau makne tomat. Tau, kamar mandi ini bau. Dia itu dia. Sikat kloset tu nyaman sih, bau. Wah. Sing apa sikat kloset sih, mai? Tuh, betul, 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 sikat kloset tuh. Coba boleh, betul. Oh, kan sikat kloset tuh, betul. Wah, ini madan tenda, tenda. Woi, tenda, woi. Berdua, toleh. Ini buat tenda. Nah, saya toleh, berdua. Toleh, toleh. Nih, nih, nih. Aduh, aduh, leak kaki nih. Wah, boleh jambul, eh. Abang Cina mau ngopi kita loh. Oh, jambul tuh. Berat karena jangan pitik mesemir tempel sih itu. Tempel. Ayo, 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 ya. Sing melengah bes keras, gedé. Yén kalau lagi ci ngorang ci brengsek. Yén ngorang apa dah brengsek? Wah, ih. Apa sih nih brengsek, brengsek orang ini? Kalau nagih misi sambuk basang ya, weh. Misi urut yang kamu. Lah, amah ci urut nih kalau seman. Ci mau ngamah urut san bes liu ci ngamah urut ah. Kulo sing man. Kulo sing man. Oh, kulo belog. Eh, lengeh ci kulo tuh icang ada kulo. Yo, apa kulo? Sing icang tuh kulo. Kulo bahasa anu tuh. Oh, kulo. Zaman Covid. Iya. Barong misi masker. Semasker adanya tuh. Ois. Ada apa, Tuan? Baris. Baris. Barong sing misi batis. Agak banyak ngigel barong. Gede nambah mikir tuh. Ah. Agak banyak ngigel barong tuh. Cén ngigel. Tuni. Tuni ngigel. Kulo sing nawang. Gel, gel, gel. Barang ya. Beri gel ya. Belengah gel, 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 rumah ayah. Cuma ada barong itu. Oke. Kemudian ngigel mara saluka bakarauhan. Wah. Aduh, aduh, jaga-jaga cak ternyata gencar tabuhan asli. Karauhan. Angon-angon barong cinaé. Cuma kurang jana begitu sekat zaman Covid ini. Kurang cé. Oh, maturan banten kan di muka sanggai bisa karauhan. Ngoyong deh. Ngoyong iken. Nu angon ci kurenan tuh. Nicen. Tuh nicen né gedé né ané kulitné seram dengan tuh. Pas bungut. Wah, ngomong-ngomong, ayo. Togel lah kurang sih. Boleh dia cengek-cengek dia. Iya, tuh dia. Dia uliang dia. Uliang. Nok sing meni. Adi sing. Sang begini kema. Tuh uliang sih, cang uliang belengah. Biar mokoh ukurannya bebancang obat diet. Hah? Bebancang resep obat diet. Apa lagi? Yé, orang ibu-ibu ini yang banyak beragenggang secara cepat ada obatnya. Apa? Apa nih? Sunlight, amah bilang semangat. Wah, iya Sunlight dar. Ini bisa Sunlight. Oh, di tulisannya Sunlight kan misi mengatasi lemak-lemak yang membandal. Enggak, gua berat tuh Sunlight obatnya tuh. Oh, di rumah sakit sih mesti bong. Sengket, zaman Covid jadi ngomongan kerauhan gitu. Dia nak nyaluk barong, cuma orang sana banten nasi bisa kerauhan. Eh, nak zaman selfie, bilang maturan mesti selfie deh. Tuni bos semangat mau banten nasi, di lepuh mau banten nasi. Selfie apa tongsis? Aw, sedangkan ini lima netang awan ayah bapak ter seret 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 ini tongsis. Ya suwun metongsisan ya mekuok kerauhan. Aduh, lu jangan yakin cang kamu. Sira medal, sira medal. Bungut sini apa sira medal? Cang gencar tabuan. Ternyata di sampingnya ada punyan santan, misi rumah tabuan tuh cukup cukup tongsis. Saya gencar tabuan kemana tuh? Zaman cara jami. Sudah, mau kali gede udah ini kok. Sorry, makan. Apa? Kalau mau menang. Menang aja. Kalau di raja nih. Raja. Oh, saja berarti raja. Adi raja yang nyangka. Ci sing ajang kalau di raja. Sengaja raja, raja engken. Ih. Raja engken pang wibawa raja, eh. Saja. Oh, inggih mamitang lugra, mamitang lugra titiang majeng ring mekeli gedé, duaning medal semeng sakadi napi madu wénten durus, durus. Bin puan mara nak mamitang sekah. Mamitang lugra. Mamitang. Minta maaf maksudnya. Oh. Minta maaf. Minta maaf. Oh. Kisidang, kisidang, bapak tuh, bapak kisidang deh. Bapak penuh tuh. Daerah itu sugih apa cacingan sama bibir bener. Maksud cie? Mamitang lugra, pasangnya penano bener. Masang deh. Oh. Ceduk no. Ceduk. Baik-baik kan. Mulih. Mulih, udah mulih, bang menang sayembara dari raja ini orang besi udah mulih. Lah adi. Adi lah. Ewek geng. Bener. Geng ewek tuh. Saja. Sing wari. Wis, ini udah nih sing wari pun menang. Ken, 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 ya sing wari, gol wari. Oh, ci mau jang juara nenci. Juari. Sing apa ngranang sing juari? Kan pemenang masayembara. Napi ngranang sing juari? Aku lagi raja. Belum leh. Sing Ewek geng. Sing dia selalu berpikir dan perempuan yang sejati itu tidak selalu dilihat dari fisik, tetapi perempuan yang sejati itu adalah memiliki cinta dari dalam hati untuk mencintai suaminya. Itulah perempuan yang sejati. Lek kéten. Eh, bener, bro. Eh, alih. Alih, mu. Alih. Bener, mu. Yé, tanginé nah biasané né lanang ngéten, alih bungut ka gedongné. Oh. Adi aok dia. Oh, sing nyak. Adi sing nyak. Oh. Udah gitu dia. Yang ngubuh binatang langka. Binatang langka. Tapi ini dong. Buaya. Wah. Adi buaya dia. Oh. Sing nak tenang lah cara buaya. Eh, ada istri nak ngubuh buaya. Oh, ngubuh buaya kéngkén né. Buaya, mamané bikul. Ah, buaya. Yo, Rin. Sing nangkilin mau kali istri. Sing buaya. 5 menit ci sing teka, berarti ci amak buaya. Woi. Harus saya sing nangkilin, nangkilin, nangkilin. 5 menit udah tua mah buaya. Ah, ini mau kali istri. Oh, sampun. Wah. Galungan bapak dapat sunat. Mau kali istri. Ini carané. Nggih. Dundun yo. Nggih. Uluka mengkem. Mengkem. Ayo. Oh, mengkem. Mengkem. Itu. Iya, ayo. Nyanan, kalau di Puara kan. Oh, artinya bobang kode bersih. Oh. Oke, oke, ayo. Nah, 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 nah. Do rayu, oh, do calon kawin kulo nah. Apa? Yo ini. Nah. Mriki makari istri. Ya. Buka kunci. Ini orang ngebuain. Ah, jangan, jangan. Jenggot. Selepang ke kantong sini sing meranen tuh. Wah, timpal sing tenan. Melilem sing idang pun sing. Woi. Apa nih ketikung? Apa ketikung serulet bijal jenengné. Eh, cewek. Bolehkah saya kamunya kenalkan ya? Jangan. Apa omongan situ bolehkah saya kenalkannya? Aku kan masih virgin. Hah? Masih apa? Virgin. Wah, virgin. Apa yang itu? Cang sing nawang. Apa namanya itu? Apa? Dasar katrok. Ratok orang. Ratok tuh celana pendek tuh celana keratok adanya tuh. Wi, rayun mah yang wi. Hah? Rayun. Oh, rayun. Rayu, rayu. Rayun. Ajangan Peranda itu mulai rayunan adanya. Oh, udah nang rayu, rayu, rayu. Ya, akan kurayu dia. Meskipun tampangnya jelek, tapi kita sebagai manusia zaman sekarang harus banyak menyanjung. Oyong jumah, ya. Oyong jumah. Yé, ternyata Wayan nih. Kan nggak pakai celana ya. Karena nak pulang, oh. Tadi kan udah kita kenalan, oh. Sing tadi gitu. Oke. Ku pandang kamu lebih dekat, kok lebih cantik. Harapan kamu dengan kamu yang bersama. Asik. Adi cara. Dan, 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 adi cara kening bintang kecil, kening kecil. Mulut itu dia nama buaya. Pasti kasmaran bikin tuh. Ada gitu. Nepukin lo. Gitu kan. Kamunya mau gendengnya? Ah, maling. Udah gitu, bungut orang malu. Gendeng jangan orang malu. Iya. Kurang. Oli, ya, main rayu. Dagang oli, dagang. Dagang oli, li, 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 gitu. Iya, rayu. Ah, ini mana ya? Oh. Aduh, ya, rayu. Ah. Dia negak penyu. Kurangnya kalau dia batu. Batu, batu putih. Masa dibilang batu kecacadan ya, ya? Ya. Kecacadan. Sungguh melalu. Ya, sungguh terlalu. Hai. Siapakah namaku? Masa kéngkén matakon siapakah namaku, siapakah namamu? Hai, siapakah namamu? Nah, gitu. Bergetar jantungku sayangnya. Oh, bergetar. Bisa jatuh cinta sih aslinya tuh. Jaga tumit, jaga tumit. Jaga image. Jaga tumit. Wah, biasa, biasa. Ulih, Bu, ulih, Bu. Jaga tumit. Iya, jangan biarkan dia menjatuhkan harga ke diri kita ya. Jangan disaut nyamunyinya, jangan disaut. Ya, biarin aja. Siapa undang-undang léak ke sini? Apa yuk petang aja ragu ini. Aduh demen nacen tiang jani, nepukin ragan adi jane kadu jadani. Ketole kuning didori, ada ini saja bicara bodi kagawati. Woi, Déwa Ratu. Malam Minggu beli ada ketemu, ngajakin adi pergi ke mall pakai kumu. Itu paling nangkep itu, paling tengok di ujung, itu paling ngerayu. Aduh, aduh, aduh. Cai magending cara nak sakit ayan, cai makejang ngerejek. Hati-hati. Aduh. Sing merasa. Hei. Liman beli berapa grepe? Pas. Bab ngisang bagian lagi. Aduh, aduh. Liman beli kapet yuyu. Ijane misi yuyu tuh. Beli buung rayu mulai pulang di bucu beli langsung kita metu. Gendingan kain black gitu. Hei, ada apa dengan Wayan kok ngongkong? Iluh ayu, mai pakai malu. Balian ayu, balian ayu. Alu beli sing mabulu. Uling tuni garang legu kanti jani lempek layu. Ada. Tapi sing ada beneh itu dia. Kalau ada ketok kenceng mesti ngolah. Ah, yuk. Wah, ada ini gede. Ah, yuk. Ya, ini. Ayo lima paling coba. Ah, yuk. Apa aliannya? Woi. Ah, yuk. Apa ya ini? Ini mau berenang sing juara. Iya. Yang berpikir orang ini raja apa pemulung sebenarnya? Ah, yuk. Oh. Ada lagi na kanggo. Pak, pamekel, pamekel, mekele gedé. Mekele gedé, mekele gedé. Dadi nar jaja tapi dah kayang plastik nih nah. Semengan nyongkok cara kuluk suang plastik. Buleleng saririt Singaraja. Artinya? Anu tengkene ngeririt karena jaja. Si meremehkan situ. Sorry, ki, deng, deng, oh. Umat sini Buleleng saririt Singaraja. Buleleng, Buleleng Gianyar, Buleleng Tabanan. Cule ijo. Di penyebar. Enggak, endas. Ada Buleleng. Di Gianyar ada Samar. Di Tabanan ayan-ayanan. Di penyebar. Apa? Dompet tebal. Segitu ya nak, yén sih kalau mau pantunan tuh bang seken. Contohnya ada cewek ini mau pantun tuh bang seken. Iki pantunnya. Ini. Bulung geladik burung merpati. Eh, lain udah itu nih, siapa aja barangnya nih? Ya, dot makisit bungut ini pindah kotak kecil. Oh, yang rayon. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Ini sudah sebagai itu pasang jang kedak menurut nih. Cuk deh. Apa cuk deh? Perut ini cari siap gitu cuk deh. Oh iya. Nah, dia nang santun. Santun, lengo aja. Santun, santun. Nanti sakit. Santun sakit. Nang sudah ngomong santun, parah nasi. Mau keletak, mau ngilok. Eh, Bang Mekar lama ngepok tadi, tapi soalnya nasi metatakan. Makasih, nah. Uyang-uyangan nasi keletak. Iya, kebet-kebet lah. Yo, anu sih. Hei. Alah, hai, yakin kan, Bo? Di jauh. Versi sore sih. Apa? Versi sore sini, barak, do. Dong, dong, banyak orang. Doang, doang, oyong, doang, oyong, di Banjar Bukit, itu ngoyong, oyong. Orang di Gusti Lurah, sing baru orang. Sabar, sabar, sabar. Adeng, adeng. Ya, ndak mau pantun atau adeng, adeng, naik. Oh, oh, jangan, no. Eh, eh, dah, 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 dah. Amah nasinya. Bungut geling, ah. Bencol dong, sing mekletak, munyi tak. Mau siap jam nih. Burung geladik, burung merpati. Burung kakatua, burung hantu. Artinya? Gadis cantik menarik hati. Aku cinta padamu. Eh, nah, jangan pada udah punya. Adanya iya nonton ini ada masih pantun nih, situ ya. Jangan dipegang. Saut oleh bungut jam kita nyek-nyek. Nah, ini sih mulai main, ah. Makan ini. Ya nonton ini ada masih pantun. Ngalih balian ngebeso kasih. Di meten ada waluh misi sandal jepit. Artinya? Dan nyi majalan sok seksi, cang nawang taluh nyi beten majepit. Jujur, so jujur. Pas jujur. Tak, pas jujur. Oh, cici, cici, pardon, pardon. Ngalen, Dek. Buah semangka, buah, apa tadi terusan? Semangka. Eh, masam. Iya. Iya, memang pada halus, ya. Iya, ada semangka. Ini, ini pantun. Ini bisa dua pantun lawanan. Keren, gedé, ini keren. Eh, kaya kamu, ya, kamu gedé. Sina kalau ini. Dia nyimpan celana gitu. Ketabanan nang kau celana dia tuh. Apa? Iya. Beng-beng. Tidak nak putih warna. Ada bisa coklat ya nih. Saya buat zaman dulu kami kulit coklat. Kasih dia pantun. Kasih pantun. Oke. Oh. Meli kamen di Tabanan. Ya. Terus? Meli kompor misi gas. Artinya? Pun. Ada gitu. Mang kompor sini. Ini ada nggak mau pantun apa sih sebenarnya ini, nah? Ini gede kemarin ada mau pantun nih. Ah. Hai, cewek. Hai, cowok. Apakah dirimu tahu apa perbedaan kalender dengan dirimu, cewek? Dah, apa perbedaan aku dengan Apa? Kan itu ngerayu. Apa perbedaan itu? Apa? Apa? Apa perbedaannya? Perbedaannya, bila kalender itu akan tergantikan tiap tahun sekali. Terus? Tapi dirimu takkan pernah tergantikan dalam hatimu, cewek. Aduh. Lengan bedah nak bentol ya. Pantun sini beserem tuh. Wih, jadi Pak, yang rayu. Tong tang tong teng nong neng tong. Doni petantang petenteng cang nawang nyi bencong. Cuma pantun tuh. Leng leng long leng lam leng blor. Artinya? Apa artinya? Jet nek pelung leng lolor. Pantun, pantun, pantun. Cerek kecek kocek, kada pakai gendut. Apa artinya? Oh. Oh. Itu pangkengan adanya tuh. Tain cicing, tain kuluk. Ah. Ngerti nih. Amah, amah. Pantun sakit gedé. Ngelah nyi bangkung jumah. Coba kéné. Makan nih. Asal menok kita ngenyekin aja. Jadi ini mulai, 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 jadi apa nih? Jangan, Wi. Ah, jangan. Ngomong besok belakang nih. Jangan, Wi, jangan, Wi. Bisa cuma makan enggak, sebenarnya saya itu orang penyangga sebenarnya. Tapi kok seketika lebu ini kita mutlak. Aku kan cewek imut. Yang imut lagi aja yang imut. Imut. Siapa bilang? Apa? Siapa bilang? Siapa bilang? Ini. Siapa beliau ini? Siapa bilang? Ah, jangan aku dicolek. Hai. Kamu habis ngamah plasé ya? Jet kuliran itu. Hei, nyén rumahé, nyén adané. Nyén. Nyén adané, Dé Rai. Oh. Dé Rai adané. Dé Rai adané. Dé Rai. Tong, tong, malu, tong, malu, tong. Tong, tong. Dé, Madé Rai. Dong dingehang, Bali maganding. Néné, né lagu reggae khusus buat Madé Rai. Do, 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 Rai Tandro. Nang melahang, jama dingehan. Ini, ané jani khusus buat Madé Rai. Né magending apa nyakitang basang? Celepang, celepang, yén mau kicau. Pesuang, pesuang, apang jan. Celepang, celepang, yén mau kicau. Pesuang, pesuang, apang jan. Celepang, pesuang, pesuang, celepang, apang jan. Melahang yang lepang. Ini ngapa? Gending tain pelék gitu. Ini taruh. Celepang pesuang anak-anak liu. Gending apa tuh? Menangun yadnya ujang gending jaruh. Nyén jaruh. Tuh gending. Awan ci ngomong jaruh. Aji main panadi kuai. Man, ben celepang pesuang. Ben celepang pesuang kan gending. Iya, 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 iya. Nyi sing nawang, nyi. Gending apa tuh? Pang cara pas semetonan dini di Abian Center. Abian Duong berarti. Center Abian Duong. Abian Duong. Banyak bersatu cara ulah tipat. Ada né duuran, ada né beténan, biar metelap beténan, biar metelap duuran. Banyak bersatu cara tipat membungkul ijina bahas di tengahnya jakan lebeng warak pasang. Oh. Celepang pesuang yén mau kita. Ayo, ayo. Celepang pesuang. Sida nutup buat dadi Anoman dan nutup Rejuna. Bepatuh cara semeton dini di Abian Tuung men banyak bersatu. Cara ngulah tipat pang sing saling saut, melahang iraga menyamo. Banyak ngidang menyamo bersatu Abian Tuung jani ngidang larang karya gedé bekak kramo jak makejang. Yén sing ulian kramo nyén ngidang aé karya makejang kéné. Makanya ada Abian Tuung bersatu. Tuh, makanya sing bersatu sing nyak luung. Nah, bo. Jalan kan. Kayak usaha désa pang upah abin. Pengaken, Jus. Hai. Dong istri. Hai. Hai. Hai, kamu. Hai. Ini apa sebenarnya masalah sini ini cuma tiang botol? Boleh, Bu, boleh, Bu. Ci, nak kéngkén sini. Eh, sing dadi kéto, jeg nak beling ja. Jeg nak beling. Tuh, nak beling bulan-bulan suba. Sing dadi kéto, ya. Yang, oh, kan nendang-nendang adiknya di dalam. Jangan, jangan, adiknya udah bangun ini. Adiknya udah bangun. Adik jangan. Hei. Apa? Eh, apa? Yang. Udah lama kamu. Apa? Ini. Jatuh cinta berjuta rasa, tua muda, janda dan duda, semua orang pernah jatuh cinta. Jatuh cinta berjuta rasa, tua muda. Macam tu tinggal dia kagak. Asia, Asia, asli nas nih. Berat kali channel helm jiwa. Boleh, Bang, boleh. Beli pas kemas. Eh, bagendeng benar-benar, bagendeng naik. Bali sayang, mai jepekin tiang, dini negak, di samping tiang. Ada orang tiang. Coba. Tuh, kok, eh. Bali sayang, kalau jepekin tiang. Udah ini. Ini aja nggak boleh sebang. Udah, kita coba senyum. Dia gini nih, lu, Pak. Mana sih dia? Engken. Gini nih, gini nih, cara Rain Bin Mani itu. Rain Bin Mani apa? Bukan, penyanyi Rain Bin Mani itu. Cek tuh. Eh, gini nih, silih dajane pese sing man, silih dulode pese sing man. Rain Meni. Benang. Semua golongan ada yang itu. Sira niki. Sing nawang. Niki sudah. Adi. Ya, iya. Eh, isi. Sudah jadi. Pangkat jasa masuk. Lu Eh, ada usaha apa? Apa ya, aku yang telat. Sengket, Bang, Bang. Masa telat? Maafin Bapak. Aduh. Adi. Nah. Kalau gua menang. Ngelawan ini Karang Watu, mau mati Garuda Mas. Nah, niki jadi. Terus nang kengkeng udah. Gaji dewa tagih beli jani. Jadi apa? Ih. Samanya rajin palunga cokor i ratu, sapa sira sane ngoleh ikut mani madam informasi. Nika sane jatuh niki sampun bersih madam ratu. Jadi ya. Nggih. Pinaka batang. Eh, Rai, iya dia ngajak dia ke ratu. Tunggu yang senya ngajak dia, Rai, ini noleh.